West Karbi Anglong pen bang kethom KAAC MAC kilik along kachepate dunji abangphu atum nomination alo kejokdam. Lipson Bey aphansi Duar Amla arat atum pen BJP asong aticket pivek nangji pu kehang. Amar Jeevan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jeevan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot akalisi pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jeevan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552065579 along humri lote long-ikpo. Bhomkuru adap keme akardom nanglitum do-an aphan setame nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non chethan amik sinang angton alamthe. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachepate dunji atum aphan kedamtang niphai 21 arni pen nomination alo kejok kechengsi arni bang kethom atum pen West Karbi Anglong District Deputy Commissioner asai hem along an palidamsi nomination alo jokdam rintilo. Kedamtang Aru niphai 21 arni West Karbi Anglong DC asai hem along MAC kilik kachedan dunji aphan pura kadokave bang kethom atum nomination alo kejokdam. Bangso angbong pen lakha isi Duar Amla constituency along pen songve pen kethurdunji abangphu Ramsing Ingti setame nomination alo jokdun. Ramsing Ingti alangli ke abarim UPLA Okchumpran asong along Commander in Chief klembangphulo. Lapen anparta APHLC rat chari asong pen kethurmi ove kimi ariso Angtong Ingti Kathar setame lakha nerkep Hamren constituency along pen kachepate dunji aphan pura niphai 21 arni nomination alo jokdunlo. Kehai aning kachethenei abangphu angbong pen abangke Angtong Ingti ta inut abangphulo. Lapen alangli rat chari asong along vangve aphrang setame rat asai keklem kachepadukpik abangphu. Lasi alangli along pen lamthe isi arju sinang. Lasi nelitum APHLC ke arong arong dam pen rat aphan ke kether dam thekthelo. Athema nelitum ke kether asong kali. Komat nephan kachongthui kachobai asong kali. Nelitum ke klardak klardak si pulo, rat athengno si nelitum ke lam jaiphun jaiphunlo. Non abangke rat atum si lin nangpo. Komat atum kaningje alam si ahok ma pu abangke lin nangpo. BJP atum kopilo kethan ke ante. Pini arni thanlo ma Karbi Anglong rat aphan. Je Karbi Anglong ke lake tribal area lo. Itum si dak kedo-an ason ta itum si longlap nangpo. Thanlo ma, thanthe ke di. Alanglitum keklem abang lahelo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council asok puru along ko-an akhi kedo-an ke lake, kaiketa achitim ke lake keche kebe konatso aphan pidet la. La-an aphi si achitim so se, hala achitim angbong si itum angbong chethak ning. Lason ke lake chetangtelo. Anke non kethek thulong abang lalo, Gorkha atum ta seat ni nangji, Bongali atum ta pine seat kep nangji pu ka-demand abang nangchengbom nang-ongbomlo. Lake aphai nangkam-ong, nang-ong-ongpo lake. Mo arnisi ke sakori a-post, voreng avarsai ta, pharo isi a-post langlo pulo tangte netum aphan si dak ke 80% nangpidet nangji pu ta abang hangpo. Athema netum si population ong nake pu ta abang nangningjepo. Ante halaso arni Karbi atum, tribal atum kopilo mathapo ke ante. Halapu Kheroni ahavar along pen abarim nei pherangke klembangphu Biren Enghi setame lakha sirkep Amreng constituency arlo mate methang ahavar along kachingthur kavedet pen sorkar atum aphan aning kachethe kavedet ajok rat chari along klam along an vangsi songve pen kethurdunji aphan kedamtang Aru niphai 21 arni nomination alo jokdamlo. Kopi athesi inut pherangke klembangphu lapuson rat chari along klam along karjapdun nangkok ma, bangso aphuthak Biren Enghi along pen arju sinang. Pinon party mesen mesen pote pinon neli Congress, BJP, APHLC ne jat punam de. Nanglitum hala kemesen kopilo kethekdam long. Laso party aphan nanglitum vote pinoi kali pulo tangte Karbi Anglong ke kevir daprangji ke arni ong-elo pusi neli ke kadokave Karbi Anglong arat aphan pachini pon. Non nangkejok ke kopi asong pen lo. Lapen ko-an si haidunji, lapen non nangkachedanji abangphu komat pen lo. Ladak ke ne kejok abang ke lapulo, ne ke independent, songve pen. Songve pen. Athe muhet pen ne pulo, je political party atum ke vangpiklo, dampiklo, development keklem un-edetlo. Lasi bangjok seta keklemji aning kedo lapen cherok-toklo pote independent penta development akam angton pen van un. Lapen political along ke la independent power atum ke thepik. Athe party pen haidetlo pote high command alam do, party principle alam do, la aning hang aling ningje longle. Hadak ke nangketoi kopima, lasi neli seta independent atum ke jongsi moning aningkan neli jongsi haidundet pulo tangte isi alam dei. Moning aningkan la rong, Upilangso pen Rongpangbong atovar jongsi patangte pulote neli dhorna dokok thek. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Duar Amla arat atum pen ningkan ingkoi soselo Lipson Bey aphan kachonghong. Lasi non ephongphong ke Duar Amla constituency arlo kaboche keduk kela arat atum amahang lang pen non ephong ke ajat pen setame Lipson Bey aphansi BJP asong pen ticket piponvek nangpo pusi rat atum ase kethe pen kehang padopon. Lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo along setame rat atum thurpak pen Vothatlangso Serdihun aklam along pen Lipson Bey aphansi BJP asong aticket ajat pen setame piponvek nangpo pusi rat atum pen kehang padoponlo. BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Lipson Bey zindabad! Zindabad, zindabad! Bangso ahut rat pen kaningjepon ke Lipson Bey aphan ningkan ingkoi soselo rat atum kachonghong. Lapen Duar Amla constituency arat a-arje ke Lipson Bey anchotlo larji larlita. Athema alangli ke Duar Amla angkangpi along kedo-an akhei aphan setame chingthonpik. Lasi non ephongphong ke ajat pen setame Lipson Bey aphansi Duar Amla arat atum ke akenangsotlo apotsi Lipson Bey aphan BJP aticket piponvek nangpo pusi rat pen MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, CEM Doctor Himanta Biswa Sarma atum aphan kachiningri alamthe chepaklangponlo. Chingrum athe alamthe abangke, non kevangji labangso election kilik along bangphu kangvai along nelitum abang dak kachini tang abangke nelitum akehai Lipson Bey abangsi pining. Athe pi pulo alangphan pining abangke alangli ke keduk keboi non pen sose ningkan thomkep sose aphrang pen alangli Duar Amla angkang along kijuitang lapen pini arni ta alangli ke jati alam pupe labangso akhei labangso akhei pe atok ano alangli keduk keboi aphan ta langlir lapen alangliphan ke pini arni anta ningkan thomkep sose aphrang pen alangli kijuita, atok ano monit ta chinine abang ave, alangli chini lapen alangli rapet lasi labangso kanghon kangjinso keduk keboi kelang hem arleng lapuson amonit a-leader aphan jongsi ticket pipe pulote nelitum abangke lasi pini labangso program tengpon lasi akehai, Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Himanta Biswa Sarma tame nelitum kachiningri abangke non aphoi labangso kilik a-election 2022 non ke, election abangke akehai Lipson Bey aphansi ticket nangpipivek nangji pusi nelitum chiningri. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Korkanthi Mondol Congress Committee asai hem chejang jeset armu kachetong pen Korkanthi constituency apharman Congress a-candidate Sarjeng Ingti aphan karchodun. Kedamtang Aru niphai ingkoi ra isi arni Korkanthi constituency pen Congress a-candidate Sarjeng Ingti Korkanthi Mondol Congress Committee asai hem nangkahumri ahut ke-ongdung Korkanthi constituency along Congress klembangphu bangphi atum kurvangthu kepajirdun. Sarjeng Ingti KMCC asai hem kahumri tekang ahut alomso apor Congress klembangphu bangphi atum pen chingki chethanpon. Bangso ahut lamthe kejaipon ke non MAC kilik along keklem kedam kachepaduk khruk pen ajok, kachepahai pen ajoksi Korkanthi arat akeduk akesung haihui pajok nangpo. Lapen voreng kave riso nimso atum aphan ta ardi piponsi langpon nangpo pusi thanpon. Lapen Samelangso Block Congress Committee amaiphu Podmo Ronghang ahin pen pherangke athengno kethanpon lake Sarjeng Ingti aphan Korkanthi constituency along Congress a-ticket kepipon lake Korkanthi arat aphan isi abaha kemelo pusi thanpon. Athema Sarjeng Ingti lake keklem kedam arjang vetlang. Lapen kilik haidetlote Korkanthi arat akeduk akesung pen nangpajokponji aphan klemdam pameji pusi ningjepon. Tong lasi Sarjeng Ingti akehai non Congress a party pen nangketoi ke Korkanthi arat atum abaha mepiklo athe hailo pulo tangte alangli ke alangli akesar asonthot Korkanthi arat aphan nanghonji lapen Korkanthi aman pensi haidunpo pusi Korkanthi akesung alam an abangke alangli chini pame, ladak ilitum thandun tengai nangne. Korkanthi arong tin sitame alanglitum vangver, ladak ajirpi jirpo apurial atum sitame Korkanthi si dolap, amethang abihiti ahem arita ladak si alanglitum do. Lasi alangliphan haidet pen Korkanthi arat aphan nanglangledet na pu abangke ning kebi asap ta avelo. Athe alangli hem akesar mate apo abarim HAD Minister Khorsing Ingti setame aphrang penta Korkanthi constituency arat aphan kachinghon kaike ta do. Lapen Korkanthi arat akeduk kesung pen kepajokji aphan nangbor-idunver pusi thanpon. APCC lapen KADCC atum aphan thanks lo, je neliphan dak Korkanthi pen nephan ticket nangkipi apot. Anke non kam bor-i bompo, langpo. Ako chepahai manche ako neli matha ateng ke, non ateng asonte ili mesenji pu asonsi chetheklong bom. Lasi committee atum neli langlo aphrang, udanla te neli ta aphrang neli po dak MLA, Howraghat MLA do ahut bom ta neli ene pu dak vang bom ta theklong bom je halaso ateng pensi non ata Congress atum aphan chedut thip si theklong bom. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Borjan constituency along Congress rat chari asong pen kaprek aphan MAC kilik aticket kipi rong ajok kedamtang Aru niphai 21 arni, arni kangsam porphai 2 malom Bokajan Congress Party asahem along pherangke amei padoponsi Borjan Congress Committee ahin pen ning kangsamse alamthe chepaklangpon. Labangso pherangke amei along pen Bokajan Block Mondol Mohila Congress Committee atum non kevangji MAC election along Borjan constituency along Surendra Singnar aphan Congress aparty pen ticket kipipondet ke nelitum Bokajan Block Mohila Committee atum pen ke chedon un thekthe. Lapen Surendra Singnar along ason ke nelitum Borjan arat atum pen ke klemdun thekthelo. Jongsi candidate aphan larle pulotangte Kareng Rongpipi aphansi songve pen setame parjap pon nangkok pusi ningjepo. Neli setame ticket ke chohangdunlo. Lapen ke non ke nelitum abang ke Suren Singnar along ke nelitum ke chirap un thekthe. Athema BJP agent pu neliphan nangkipu ke, neli ta 35 bosor Congress keklem ke neli ta ale pisi kedolang ate non apor ke bodnam si nangkipi. Apot nelitum ke chirap un thekthe, pensi nelitum ke nirdoliyo pen setame nelitum ke thurpo. Anpen ke chipahai de chipahai dunji, tum mohila atum ke lapuson ke ining ta dokde, anpen ke nangjapon pame nangji. Bangso pherangke amei along Kareng Rongpipi meiphi BMCC, Parboti Inglengpi dun meiphi, Marison Nang kongchunbang atum pen chenglok Congress along klem rapet bangphu bangphi atum ta chetongdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.